discussing on the tutorial 2.5 or t2-5 huh? which is uh, let me uh, just read the question consider the equivalent circuit t circuit figure below which is this circuit of the 50 kva uh, 2400 volt at the primary 240 volt at the secondary this is the distribution transformer in which the impedances are referred to the high voltage side. Okay. Uh a, so I like a draw the cantilever uh, equivalent circuit with the shunt branch. Cantilever equivalent circuit uh, is actually the approximate equivalent circuit. Uh, cantilever means uh, approximate equivalent circuit. So cantilever circuit. A uh, cantilever equivalent circuit with the shunt branch at the high voltage terminal. Shunt means yang nila z Z5 ni ya. shunt branch at the high voltage terminal. Calculate and label Req and Xeq of that cantilever equivalent circuit. Or that approximate equivalent circuit. Approximate means we try to eliminate this uh, transformer lah. Kita nak buang transformer ni, kita tinggal impedance saja. Ha? Itu maksudnya approximate equivalent circuit. That you have, uh, if you go through the lecture videos, ha? sama ada saya tak ingat lah, ha? sama ada satu yang kedua ataupun yang ketiga, you all akan jumpa uh, discussion discussion berkenaan dengan uh, equivalent circuit lah, equivalent circuit on how we can uh, transform it. The equivalent circuit. We try to eliminate the impedances here to a uh, cantilever equivalent circuit our point uh, approximate equivalent circuit. So we are going to, uh, we are going to answer one by one. Start from A. Okay. Uh Okay. So start from A. Draw that cantilever equivalent circuit. Anti-level equivalent circuit means Haa, uh, saya eh, tulis Anti-level equivalent circuit means approximate eh? Ada satu simplified eh? Yang ni approximate equivalent circuit With the shunt branch Yang mana shunt? Yang ni lah Shunt branch Series branch eh? Series impedances. Okay. Kita nak draw this sort of circle. Okay. So, just uh, we draw this. Let me use different color. We just redraw this uh, cantilever equal circle that we want to represent. Yang atas ini, REQ and also x eq can the shunt impedance z5 given as 632 plus j4370 so we want to find r eq and x eq So, this circuit is labeled as A, B at the primary side and then C and D at the secondary side. So, sebelah sana ni saya yang ni dah buang. Dah. Bila kita represent the circuit in the form of cantilever equivalent circuit, kita just buang saja the transformer punya tu lah. Okay. So, this circuit all, uh, all impedances refer to the high voltage side. So all refer to the so all refer to the high voltage side of approximate equivalent circuit. of uh, figure T2-5 yang ni. Okay. So figure yang ni. So now kita nak kira dia punya REQ and XEQ which is the combination of ZL1 and ZL2 saja. Okay. So ZL1 is given 0.72 plus j 0.92. Similarly, ZL2 given as 0.7 plus j 0.9. Refer to the doctor. Ya. Yeah. Sorry ganggu saya kena masuk kelas lain lah doktor. Ah, tak apa teruskan. Okay. Thank you doktor. Terima kasih. Okay refer to the high voltage side. All of these impedances refer to the high voltage side. Okay. So what we're going to do is just to combine yang tu dengan yang tu. Satu. Tambah sahaja. Yang tu. Right. So, that we can get the REQ yang merah which is 0.72 tambah 0.7 XEQ yang biru J0.92 tambah J0.9 yang atas ni akan jadi berapa eh 1.42 kan uh, yang bawah 1.82 Okay. so in that equivalent circuit kan eh, cantilever equivalent circuit ni you just can substitute eh? substitute yang ni substitute kepada yang tu Okay. So, yang biru pula just substitute kepada yang Alright. Uh soalan B. Uh with the low voltage terminal open circuit. With the low voltage terminal open circuit and 2400 volt applied to the high voltage terminal, calculate the voltage at the low voltage terminal as predicted by each equivalent circuit. As predicted by this equivalent circuit with transformer And also we predicted the uh, the equivalent circuit which is the cantilever equivalent circuit like this. So I'd uh, like to rewrite the question we calculate V2 lah, uh, V2 voltage at the primary side. Uh I'm going to redraw this This is low voltage side LV uh dalam let it open circuit tak muat nak tulis tu. Okay, just... Um, saya nak shiftkan sikit. Open circuit. Okay. Open circuit. Then we have this ZL2 here. And then we have zl1 and then we have uh, the shunt branch then current i5 is supplied mm. At the end. Okay. V1 apply is 2400 volt. We want to calculate V2 lah. So yang ni juga sama. Kita label as Z5 saja. Yang ni saya nak label as Z5. Okay. Sebenarnya so, nanya value dia ada. Saya so, just label. So calculate V2 as predicted by Each equivalent circuit. Each equivalent circuit means cantilever equivalent circuit and also the full uh, equivalent circuit like this. We will start with based on the equivalent circuit in figure T 2-5 ini. Okay. Let's say uh, I'm going to mm, um, kat sini nampak tak ah? dalam equivalent circuit ni ada C prime D prime terminal which is at the low voltage side we have C and D terminal. Okay. Okay. C and D terminal at the low voltage side. C prime, D prime terminal at the high voltage side. Let's I'm going to label the voltage across that C prime, D prime as V C prime, D prime. That is the voltage here. Okay, across this terminal. Terminal C prime, D prime. Okay, so uh, let me just rewrite it. V C prime D prime is the voltage across C prime D prime terminal. We can find V two. By using, let's say this is, I rewrite this uh, transformer, which is this is V2, and then this is, of course, this is with CD prime. Okay, this is C prime D prime. CCD. Ha? saya tak gunakan VCD ya, eh? saya gunakan V2 ha? sebab dalam uh, soalan ni saya gunakan V2 lah. Saya gunakan V2 ingat V2 itu sebenarnya uh, secondary voltage. Therefore, we can just use uh, the formula Vc prime d prime and the primary side if we divided by uh, the voltage at the secondary side it is actually the a which is the turns ratio so how to find v primes uh, wc d prime eh? wc prime d prime tu ataupun v c d prime macam mana kita menggunakan uh, voltage voltage divider. Okay. So yang kita nak dapatkan kat sini ada V2. So V2 dalam base pada equation tadi. Base pada equation ni. So V2 adalah VCD prime bagi dengan A lah. Okay. So we use the, the voltage divider for formula. Okay. Kita ada voltage. Okay. Saya explain sikit. Eh. Kita ada voltage applied to this impedance and the Z5. ZL1 and Z5. Kita nak cari impedance yang celah ni. Yang kat sini. VCD prime ini. So that kita boleh gunakan formula ni untuk dapatkan V2. So untuk dapatkan VCD prime itu kita menggunakan uh, voltage divider formula lah. Uh, basically voltage divider formula ni ingat tak? Hmm? Saya lukis balik eh. Uh, kalaulah transformer punya circuit ni. Saya lukis macam ni. Mungkin nampak macam circuit yang kita nak gunakan untuk voltage divider kan. Eh. Okay. Ha, So voltage divider formula tu Kita gunakan lebih kurang macam ni lah V1, V2 kan So kita nak dapatkan uh, um, Input and output voltage itu Contohnya uh, V2 ni Kita boleh calculate menggunakan ratio lah Let's say uh, this is R1 This is R2 lah uh. So dalam case ni uh, Straight saja tak ada R3. Dalam contoh ni tak ada R3 lah. Sebab kita nak. Kita assume R2 is small enough. Ha? This R is small enough. So that we can just neglect. So basically we have R1 and R2. Menggunakan voltage divider formula ni. Kita nak dapatkan V2. Basically what we do is. Kita ambil ratio. R2 bahagi dengan 2 R1 plus R2 macam tu. Dan kita darabkan dengan uh, input volt, voltage ataupun V1. Itu contoh eh, untuk menggunakan voltage divider formula lah. So dalam case ni sama juga. Eh, sama juga which is uh, kita boleh transform di circuit yang ni dalam bentuk bentuk yang macam ni. Eh. Dalam bentuk yang macam ni. So mungkin saya lukis baliklah untuk nampak lebih jelas. Let's say if I will redraw this equivalent circuit, it should looks like this lah. Panjang sangat. Okay, this is V 1 So we have the shunt branch. Alright, so let's say saya katakan ini adalah v c prime d prime yang kat sini pun v c prime d prime juga. Kenapa? Uh, yang ni kita boleh just abaikan saja. Actually yang yang significant adalah yang ni impedance yang yang tersangat besar kalau tengok dalam yang sebelah sini ya eh. Z5 itu sangatlah besar yang berkesan kepada uh, voltage itu kan okay? so we can just assume that uh, the series impedance at the here at here is uh, doesn't affect eh? the voltage oops habis so this is v c prime d prime lah so this is Z L 1 this is z5 kan so kita menggunakan zl1 dengan z5 tu mendapat untuk mendapatkan VCD prime eh. Menggunakan formula tadi Formula formula ke atas sana tadi Check balik formula tu eh. Kalau Okay Kalau keliru dengan apa yang saya punya substitution ni uh, Check balik ya, eh, Ke atas I will share with you this lecture note as well later. Saya just straight saja tulis ya. Ha? So you can that you can check it you during your self study. Tak buat, lah. What should I do? I will try to copy and shift it a bit. Oops. So now is it fine? So, safely calculate this until you get the answer. plus G43 7, denominator tu ada berubah sikit eh sebab dia tambah 2 tu ok continue yang ni nak selesaikan kita kena darab dua-dua belah hmm saya just simplify sajalah ya sangat ni sebenarnya uh, kita just need to nanti saya tunjuk eh 6^2 c ini calculus saja Kena darabkan dua-dua belah ni dengan denominator. Okey. Daratkan dengan denominator. Iaitu 632. Saya kena pindah sikit ni. Enam tiga dua, tujuh dua. Saya nak guna warna biru lah. Okey. Di atas pun sama. Okey. Then uh, we can just further calculate until we get Hampir 2,400 volt. Ha? Huh? Ni dalam bentuk ni lagi lah. Kosong. After that, we need to get the magnitude. 2399.4 volt RMS which is the magnitude at the primary side. That is the actual value lah. Uh, magnitude at the primary side. If we give 2,400. So actually we see prime di prime ni 2,399 saja Tak sampai 2,400. Ha? Therefore, <coughs> kita boleh saja terus dapatkan base pada uh, formula tadi boleh saja dapatkan uh, v2 which is 2399 bagi dengan 10 saja so that 239 0.94 volt RMS. Huh? So, you we can imagine that uh, as as approximated by uh, the equivalent circuit, saya tulis huh? as predicted by equivalent circuit as in figure. dalam uh, ni ada aprismic equivalent circuit cantilever equivalent circuit The actual V2 is yang kita dapat tadi lah ya, 23.9.94. Okay, actual V2 is 23.9.94 V RMS. Tapi bila kita lukis equivalent circuit, contohnya level equivalent circuit itu tadi kita uh, assume we assume it as ha, this is the cantilever equivalent circuit or approximate equivalent circuit we assume that v2 ini sebagai 120 okay? V2 sebagai 120 sebenarnya assumption itu uh, boleh lah sebab bila kita approximate daripada yang ni, daripada full equivalence circuit ni kita eliminate uh, transformer dan kita transform into cantilever equivalence circuit ataupun approximate equivalence circuit yang ni kita assume V2 masih lagi 240 by calculation actually it is uh, 240 39.94 V RMS, but still uh, we can uh, uh, use. Eh? Let's say this is 240 lah, but actual is this one. Eh? Actual is this one. Actual is this one which is 239 saja. So how much is the difference between that two? Okay? Then we have the exciting impedances, exciting impedance Z5 ni sangat-sangatlah besar. Uh, sehinggakan sehingga kan V uh, V1 dengan V2 ni kita boleh gunakan Z5 saja. Faham eh? Kita boleh gunakan Z5 saja. Ini 1.42. Yang ni C 1.82. Yang ni 632. Yang ni J per 370. Itu Z5 eh. Z5 itu Z1. So, SIT impedance Z5 is connected directly across high voltage terminal. Okay. So, we see that this Z5 uh, this Z5 ni is connected Z5 is directly across high voltage terminals for this cantilever equivalent circle. Kerana Z5 sahaja Uh, yang yang akan uh, beri kesan uh, yang akan beri kesan kepada a uh, impedance itu sebab dia terlalu besar, lah, value dia sangat besar berbanding yang ni sangat kecil kita just uh, eliminate lah kita just, just neglect the effects of uh, series impedances so we can say that there is no um Voltage drop across any series impedance or series leakage impedance. Therefore, the predicted secondary voltage will be the predicted V2 the predicted V2 or secondary voltage will be kita just predict sebagai 240 volt Okay, kita predict it as 240 volt. Okay, yang tu untuk cantilever equivalent circuit. Eh? Daripada calculation kita yang tadi, yang asal tadi. Okay. Uh, from our calculation of circuit in T2-5 kita transform pada approximate or cantilever equal circuit During that transformation it was only a small difference eh of voltage. Only small difference of voltage. We can just calculate it. Therefore, kita dapat 239.94 kan? So, yang tu uh, yang actual lah uh, daripada equivalent circuit yang ni kita dapat uh, VCD prime tadi 239.94. Tapi bila kita transform this into uh, cantilever equivalent circuit ataupun approximate equivalent circuit kita just assume letak terus 240 saja. dan basically kalau kita kira yang sebenar dengan berbanding dengan yang approximated 240 itu in terms of how much percent eh, dia punya difference uh, Let's say yang ni uh, dalam 99.95, 975. So, kita nak dapatkan berapa persen berbezaan kat situ. Mungkin uh, okay, dalam sebanyak 0.025 persen sahaja. The difference, eh? And this zero, uh, this 0.05% difference assumption, when we convert from uh, full circuit to cantilever equivalent circuit or approximate equivalent circuit, is still within a reasonable engineering accuracy lah. Kita boleh katakan within a reasonable engineering accuracy, which clearly justify the use of cantilever equivalent circuit or approximate equivalent circuit. clearly justify the use of okay alright so itu untuk perbincangan untuk T2-5 lah tamatkan kat sini saja okay so Terus itu sajalah recording. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.